Watukufu watunduzi murudunga uhunu tele mafumbuni, assalamu alaikum. Yaani ridjo mlahiki nde ari mera wa itarafa ya Dembeni. Adjuluhanao ha lidzina la Mera Madjwayi. Karisina wakati mwengi ulatsa, risinda kamwe rasidungi. Assalamu alaikum, Mera Madjwayi. Wa alaikum salam. Ari wawe nde mera wa tarafa ya Dembeni? Yo tsi ari, wami nde mera wa itarafa ya Dembeni, Mera Madjwayi, mana tsi ni ari. Mana msho wawo nde adjereo itarafa yaho, adjereo na ya Shirongi. Basi c'est normal, wandru washe apvasa ndo adjereo pia, wami bibi mdjipva mahadisi, amo kweli wenda adjereo, mana mufanya Shirongi. Shitru efanya Shirongi, lazimu adje fanye Dembeni hata. Mana namwenda quartier yangina pvapvo kamwe, karitswelewana pvapvo. Oh, d'accord. Aya, mera. Ano ntsitsaha nambi. Tsikia amba na Bushini tu nde husonga. Na pvanu harimwa ila mairie yaho zi internet kasendra, wandru wamutsaha zi extrait zawo kawasizipara. Ehe, yo tsifanya kusudi namna yo amba internet zasendre, mana ntsaha wandru wapvungudze udza. Welewe? Mana neka amba extrait tsiparwa na wandru watsuka no shoku, waudza, waudza tu, donc ntsaha mauri wasudze tsena. Welewa? Bah. Walishoni wangina wadzeni. Okulera ntsojua amba kweli wazi apvo internet itsoregi. Nami Bushini yo. Yo bora mbanda na komini ya Dembeni, welewa? Tabora ruhire swafi mera ndzidza, ojo ndzidza. Ngalia. Ndzidza swafi. Usuja wanifede. Madjwayi ndo kala utosha. Ah, pvako djwayi lo, usifanya trongo zirungamisao, pvapvo la munda taliwo lo, pvapvo lo ka ndzidza, lazima ruhire mera ndzidza swafi. Bwe. Mera, tsikia amba na ondorenge wandru wendzeho wadjafanye hazi harimwa itarafa yaho, wadjaki ma chef de service, mana ari wa Maore kawasoma, basi ntsaha nidjuwe mana tini. Ewa, maza usumaizi tu amba wa Maore wamutsaha wasome, waonda nde wendzeho, donc ho maza wandru wana indimu. Wa Maore wasoma, be tsadjibu wandru ya kamba Maore akeshifu harimwa itarafa yaho. Na pvanu, wawasalia wadjao, welewa, wata moja alawa, apvenu wana mrima wadjo warora, welewa. Donc, du coup, wasuja harimwa itarafa yaho. Na wao tsi wandru amba wao djuwa shitru. Be tsi warenge tu, ikiamba harimwa itarafa yaho, yo nde ndo na wandru wala wendze wengi. Basi pvanu mera wawe kusona amba na wamwenda hata ufanya namna iyo ikomini yaho, yaani tarafa yaho itsoregea nyuma. Afa yo wamze saya na mbele hata hata, mana taabu zo kamwe zilio za internet na mashaka, zo zidja kamwe hasibabu ya wandru wana ushikidza hono. Wami ntsaha ke tashaushi tu. Welewa? Aha. Be suku mshe wangu bibi mdjipva mahadisi atsorongoa amba nifanye trongo ndzuzuri harimwa itarafa ya Dembeni, tsofanyishiha. Be raha waye ashitria nyungu za madzi tu Shirongi wo. Ratsomaliza nyungu za madzi zo atsoshika. Yaani mera. Ngapveka. Harimwa mavare ya Dagoni, yaani harimwa itarafa ya Dembeni. Nsona mori mavare yana magumbo, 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 na zikanivo zifunukuha, ili mana tini. Ile mana, ile namna ile ntsaha magari ya wakazi. Yaani yamenye haraka. Na zikanivo zile mana kazabaliwa. Katsaha wanatsa wakena upuha pvale uleo. Ile mana karazibali arazidisha tu zabuha wanga, ana mnene. Ah, d'accord. Be, djuwa mana wao usenda mnayi namna iyo. Yo, raza shinane mezi. Nsonore senda fete sobo. Mera, nsuferesha rangu waheya pvapvo, ushindi ufanya nde ibazari ya Tsararano, ushindi utowa wandru wale mavare mbali. Ah, basi pvapvo marahaba, yo nga tsifanya trongo moja nga. Wala ile kaya kadata projet yangu, be ile tsiparlia tu wale leo. Wala, ile isa swafi hama hibuni. Haka yako mapia, ile itsuisa kwa mwana. Wala, pvapvo marahaba. Amwesa, ntsaha nimwambie Salimu, hazidi ukomoa zinyumba. Welewa? Na lotissement ya Ungojo, wambe wenyewe amba iyo ketsuisa. Ok, vavo mera majwa itsikia zo zirongowa, wao marahaba, vo wajata rapara hadisi. Marahaba, vavo wami, asante. Ah, haya, nina mimi. Bon, marahaba, madzamu sona mavande rati ya kifu litangazo latru, madzamu sujo amba na hunu Télé Mafumbuni, wasirongowa trambo zafanana kweli. Vavo rutsoonana na trongo zangina.